Abalandeli beqakamba eMpuma Koloni kuninzi abazakonwabela xa iqala imidlalo yosuku olunye phakathi kweProteas kunye neNgilani kule veki izayo, njengoko iqela elizinze kweli phondo iWarriors linabadlali abathathu abakweli qela liza kudlala le midlalo yosuku olunye nabafana noLutho Siphamla, uSisanda Magala kunye noJohn Smarts. Aba badlali bathathu beWarriors, uSisanda Magala, Lutho Siphamla kunye noJohn Smarts bazenzile igama kwalibala leqakamba iSt George's. Kodwa yena uLutho Siphamla sele idlale imidlalo emihlanu T20 kwiProteas. Sithetha nje babuyelwe ngumqa esandleni njengokuba batshunjwe kwimidlalo yosuku olunye. Expectations just to go out there and show my skill set and just try and test yourself against the best one-day team in the world. Iqonda England iyibethe ibhola baza nge-aggressive cricket, but I feel mna funeka ndipreparishe kahle ezinethini, ndipreparishe nami nge-aggressive mindset kwenza uba xa ndiphaya egemini ingabi yonto endishokhayo uba badlala olu hlobo. Nalo eli qela seMpuma Koloni iWarriors linomqeqeshi omtsha nabadlali abatsha basakhulayo. A lot of them say they want to play for South Africa, so there's certain things you need to do, and how you train is one, and how you think about your training. I think there's a little bit of education that needs to happen. Abadlali bathathu baza kundingela eKapa ngomso apho baza kuzilolongela khona nabanye abadlali beProteas. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC, ndise St George's eBhayi.